Cad acɣel x Ṛebbi nlla daɣ, u nnfus nnc ur ikkat aɣ. Zi ma id luliɣ i ddunit ur d-iyi lqewwa ṣṣmax ḍḍaɛif. Alla temsasawaɣ d ttilifun n rriẓu anwi wala camulana. Ur da nessaɣ ar jidan ɣmis zi wan cigina yaxti yakken. Riɣ ttɛbiya wan cad riɣ tijijaji yaxti siwel sayla riɣ. Wa idayna xi tɛemmer bnadem d ad yawi qḍu fi ɛmer s tɣuri. Idayna xi tɛemmer bnadem d ad yawi qḍu fi ɛmer s tɣuri. Idayna xi tɛemmer bnadem d ad yawi qḍu fi ɛmer s tɣuri. Ya ǧasmuti wi xwal ad bdu xwada ur ijin cci sxissa. Wa isiya ya wa mjemtu jrmar kizi wi tmara čaǧas lɛabid. Ad kiyfti sawa zman aligi wjdadi wi qḍu terẓen d asɣir acal. Ad tɛawed das amrar ad as-ibeɣ cubu ur iksa inna iqima. Ad tɛawed das amrar ad as-ibeɣ cubu ur iksa inna iqima. Ad tɛawed das amrar ad as-ibeɣ cubu ur iksa inna iqima. Ma ṣḍem ɛada wafx ddunit ad wafx ussan n laxir awal. Ma ṣḍem ɛada wafx tiẓil ddunit ad wafx ussan n laxir awal. Ḥerret ɣif-i ur iqqim icawen d aznayam wenɛi kan kuyas. Yac ur iqqim umḥemma zi ma ikkud iwi lmaṣrif fell-alun. Ur yad iqqim ya uskin aṣṣaḍen fabur kuci yella s ttaman. Wa lɣbar ifulla wasnaɣ ur nella ittnuzi awat yak umissa iwulli. Lɣbar ifulla wasnaɣ ur nella ittnuzi awat yak umissa iwulli. Lɣbar ifulla wasnaɣ ur nella ittnuzi awat yak umissa iwulli. Lmaɛica tewɛer ay arraw imeɣrabin, mrayen d afell-anun. Aki ixeddam wa ixettafen d atmḥaza ya mɣrim s waqid ufut. Ata deg watta wa krarin ala ittadawar tenca siraj sikkan. Ɛanna ixbu tizwitin acur qadawar d aɣul sɣan rrunu. Aca iga tiwid ɣer jaji čazid ad yaw dik iksaran anḥwalin. Aca iga id ɣer jaji čazid ad yaw dik iksaran xilyanin. Mecṭan rruḥ a wayda tassin deg ubrid ay ar teddun ɛla mulana. Lmaɛica yan d asizeg umenjaji wixf isurf cal qanwa. Lmaɛica yan d asizeg umenjaji wixf isurf cal qanwa. Lmaɛica yan d asizeg umenjaji wixf isurf cal qanwa. Lmaɛica tewɛer ay arraw imeɣrabin, mrayen d afell-anun. Sriɣ sxiṭa waksiyat lmaḥṭa d ayo tɛemmer ders ɣuyun. Akur tida was yakka iyun nnuba wa terṣa 20 firas. Ama yettasiwin ɣedda tnber mla d-aya ur illi wenna yettafer. La di teddu yuwar ɣ-ttini iqqim ad iggur yanna war tani d tiṭ. Adda yettiɛa wamr ulac ittasi fabur wanna yetteṭṭḍen ɣwa. Lmaṣrif wa tḥerran innac frug wa wasaya fell-an tmummu. Lmaṣrif wa tḥerran innac frug wa wasaya fell-an tmummu. Lmaṣrif wa tḥerran innac frug wa wasaya fell-an tmummu. Lmaɛica tewɛer ay arraw imeɣrabin, mrayen d afell-anun. Wenna yettin awal meskin iga ciraji alwan ar issiten yaddu. La ci tga tawaj kursi tattiri s tabuwar ksis iga s citta. Cuf as tgi tawazmar iɣencan jjibi wiksas lbɣa ibḍayis. Wa yaddi cermi tawadris asi yasɛad abuwar cala la ci mṣḥiḍa. Addi cermi tawadris asi yasɛad abuwar cala la ci mṣḥiḍa. Addi Iqeddicen mi bawatn isasi ya sɛda bwarcan lacim sḥiḍa. Lmaɛica tawɛer ay arraw imeɣrabin, mrayen d fell-aneɣ. Ak ixeddam wa isebbaben d atmḥaza ya mnkuc am ak tṣawem. Yiwen aɛelluc wa grezzu, yiwen ira ad iwi s ɣiwac f ɣas aḥuli. Wa yiwen ira titniyin illa wen ad iwi tlaqaḍen tiwessarin. Yijin ttayu lɛezzi ad tḥadaǧan, yiwen ira ad ifunasin. Yiji wen ad awa jemmal ad isɣbibi, ḥelfan s ɣas afullus. Alla nsan awal yufut ddun ayad awas yaru Ṛebbi xf yili. Wa wenna yeḍfar aɣrum ur iga, ida dawar di jab ssuq iwisya. Wenna yeḍfar aɣrum ur iga, ida dawar di jab ssuq iwisya. Wenna yeḍfar aɣrum ur iga, ida dawar di jab ssuq iwisya. Lmaɛica tawɛer ay arraw imeɣrabin, mrayen d fell-aneɣ. Sriɣ s ɣas iwi lḥemmam illa sadid ay amselɛabid fell-aneɣ. Ɣas ad teqqim iwi mdasa deg-sen ad iwḥel wul n yira. Waman iwenna yetkessal ad iffeɣ tadayawt n cay ɣer-asen wissin. Sufeẓ d yuǧǧa wa ixeṣṣi ad ac-iseggix, ad ac-sjil s waman. Wa yessecreḥ ad iwi ḥelkat, kat taxuba wa s-yusi lkis ɣer afwa. Yessecreḥ ad iwi ḥelkat, kat taxuba wa s-yusi lkis ɣer afwa. Yessecreḥ ad iwi ḥelkat, kat taxuba wa s-yusi lkis ɣer afwa. Lmaɛica tawɛer ay arraw imeɣrabin, mrayen d fell-aneɣ. Ak ixeddam wa lḥelqa-s lliɣ i bab-s, lalla yekkat lɣiṭṭa. Asigger xanna wa ixif iɣreḍ lfɛad, yasen isawal uɛisawi. Abaẓen tasa wa s-isuttel di ḥniyen, wa s-yakka imi ɣer s imi. Wa ilḥerren taɛwict as-iya buskad, wa s-murar isi ṭemɛaca. Wa ilḥerren taɛwict as-iya buskad, wa s-murar isi ṭemɛaca. Wa ilḥerren taɛwict as-iya buskad, wa s-murar isi ṭemɛaca.